Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama channel YouTube Ardiansa Ceplek. Konon katanya di belakang saya toren air di lantai 2 di rumah kita ini. Katanya ada sesuatu yang ganjil untuknya di luar. Nalar lah. Dan katanya ada sesuatu yang satu ke bawah. Nah, sekarang saya berada di lantai 2. Lantai 2. Di belakang sini ada toren air. Yang konon katanya ya sering ada sesuatu lah. Itulah. Mungkin nanti kita bahas dalam channel YouTube Ardiansa Ceplek selanjutnya. Nah, ini penampakan torennya. Torennya ya di atas lantai 2, memang di dalam ruangan, dalam lantai 2. Dan katanya memang ada sesuatu lah. Ya. Ini untuk balkonnya. Balkon atas lantai 1. Juga toren yang kita bahas. Katanya malam ada sesuatu yang ya mendengar suara-suara aneh lah katanya. Ya mungkin ya di luar kehidupan kita itu.